Ovo je Nađa. Misli da sve zna, svašta je interesuje, a tek treba da nauči osnovne pojmove iz književnosti. Ovo je Miloš, Nađin drug. Zna samo ono što ga interesuje, a silom prilika naučit će osnovne pojmove iz književnosti. Ovo je Vuk, Nađin mlađi brat. On stvarno sve zna. Ovo je baka Julijana, Nađina i Vukova baka. Ona je samo htjela da se slika. Živimo u velikom i navodno naprednom svetu. Povezani smo internetom, razmenjujemo informacije, ali otvorit ćemo oči. Mi zapravo živimo u svojim malim svetovima i ne vidimo dalje od svog nosa. Čini se da je internet postao samo poligon za bespredmetno časkanje i, da se ne lažemo, flertovanje. Umesto upoznavanja sa dalekim kulturama, sticanje novih znanja i veština, proširivanje svojih horizonata, potrage za uvidima i odgovorima, dopunjavanja strašnih rupa u sopstvenom iskustvu i znanju, te pokušaja da saznamo kako svet zaista funkcioniše, mi koristimo internet za najprizemnije stvari. Krošljivike i livade. Za gorivo posečeno, a počinje popiti. Haiku je stara japanska srednjovekovna pesnička forma. Sadrži 3 stiha od 5, 7 i 5 slogova. Predstavlja neposredan izraz pesnikovog doživljaja bez razmišljanja, zaključivanja i sl. Vuče, sine, reci ti tvoje baki. Jesmo li mi već kupili drva za ogrev? Ne, mama i tata su protiv seče drveća. Zato su i otputovali na seminar o alternativnim izvorima energije. Odakle su nam poslali ovu haiku pesmu. Jeli? Vidim ja da ćemo se opet grejati na ringli. I drvo je živo biće, bako. Gde je moje drvo? Nema drva ove zime. Ama bonsai drvo ovde je bilo. A to, bacila sam ga. Zakržalo je. Danima stoji tu. Otima nam kiseonik, a ni makac. Bako, to je specijalno patuljasto drvo iz Japana. Vidi kako je malo, opet je sve na njemu. A da ga presadim u veću saksiju? Haiku pesma je specifična po svojoj kratkoj formi. Bako! Ti šta pići su nađen poklon od njenog verenika Japanca. Nije mi verenik, već poznanik preko interneta. Meni ovo liči na ono kad kazne mučenika tako što ga stave u sobu sa hranom, ali ga nekako vežu tako da ne može ništa da dohvati. Mito Tantalu. Tantalove muke. Silni velmoža sjahao s konja pred divljom trešnjom. Nisam više gladan. Da nije ona u nekoj sekti. A ko je taj Akira? Samo je pitanje vremena kada će Nađe otići. Već polako odbacuje jednu po jednu tekovinu zapadne kulture. Viljuške, kašike. Srbi su prvi jeli viljuškama i kašikama pre svih ljudi na zemlji. Kakav Japan i Japanci kad joj obriju obrve i vežu noge. Ima da nas od blata pravi, Miloše. Ako je voliš, vrati nam je. Mi smo samo drugovi. Moraš iskoristiti nađenu minimalističku fazu koju se trenutno nalazi. I onako se tvoja nemuštost savršeno uklapa tu. Inače, vaše prijateljstvo nikada neće biti produbljeno. Pa šta da radim? Dosta smo ćutali. Potrebna su nam 3 stiha. Šta bi prvo rekao? Vreme je lepo. Za fudbal. Stop. Tema je najčešće priroda i čovek u njoj. To si dobro osetio, ali lepota ovih pesama krije se u istinitosti, neposrednosti, dubini i snazi izrečenog. Možda je problem što ja nisam iz Japana. Haiku jeste potekao iz Japana, ali piše ih ceo svet. Ima dosta naših pesnika koji pišu haiku poeziju. Možeš i ti. E, ne mogu. To su 4 sloga, još samo 1. Ej, baš sam sada Kiri pisala o tebi. Kako malo pričaš i ne pokušavaš da se baviš umetnošću, kako živiš u skladu sa svojom prirodom i nikada ne pokušavaš da budeš ono što nisi. Izvini, si to nešto da mi kažeš? Oćeš na polje. 5 slogova pali. Jes!